Ok, et ahla l'ouled, comment ça va aujourd'hui? Ça me fait super plaisir de vous parler. Comme d'habitude. في الفيديو هذه باش نشوفوا la base de l'alimentation في المسculation. باش نعطيكم quelques conseils pour avoir le meilleur plan alimentaire adapté à vos objectifs. Comme d'habitude مانيش طبيب ومانيش nutritionniste اللي باش نقولوا في الفيديو هذه جاي من les études نتاعي, mes recherches et mon expérience personnelle. Bon حشيتنا ب 2-3 petites choses, الميزان نتاعك ولازمك زاده تختار قداش من مره تحب تاكل في النهار. في الاكزامبل نتاع الفيديو هذه ناخذ الاكزامبل نتاعي نوزن 75 كيلو وناكل 5 مرات في النهار. عندي فطور الصباح الكولاسيون الاولى, الغداء الكولاسيون الثاني والعشاء. ساعات نزرب شويه في الكلام دونك نزيد با ميتر بوز كي حاجتك. اي بي باش نعملوا شويه ماتيماتيك في الفيديو هذه. دونك حضر ورقه وستيلو على فان الفيديو هذه باش تعرف la base de l'alimentation في المسculation. Et c'est parti. Tout d'abord, une des choses les plus importantes, c'est le mets. لازمك تشرب برشا Je pense qu'un minimum de 3 litres par jour est raisonnable. خلي ديما دابو سامي تحتك وتشوف كي تبدا ديما عندك الماء تشرب اكثر من العاده. Et surtout pendant l'entraînement. اوكي حاجه اخرى امبورطونت على الاخر, لازمك خضره غله ولا الزوز في كل ربا. نحكيو برشا على لي ماكرو نوتريمون, اما ننساو ان جينيرال لي ميكرو نوتريمون اللي هما اسونسيال pour اللي هما essentiels pour conserver un corps le plus alcalin possible, معناتها éviter l'augmentation de l'acidité du corps due aux protéines, mais également pour toutes les vertus antioxydantes qu'elles apportent. Bon, c'était la partie un petit peu chiante de la vidéo. Tawa, on passe aux macronutriments. فما 3 macronutriments essentiels اللي لازم نحسبوهم. Les protéines, les glucides et les lipides. Ça change pas. نبداو باللي protéines. Ok, la quantité اللي حشيتنا بها في المسculation à peu près بين 1,8 et 2,2 grammes par kilogramme de poids de corps. وننصحك ما تكثرش فيهم ياسر. معناتها ما تفوتش 3 grammes par kilogramme de poids de corps. كان توزن 80 كيلو ما تفوتش 240 غرام في النهار. Plus de protéines égale plus de déchets azotés et donc une acidité augmentée. وبالوقت ينجموا يصيروا لك مشاكل في الكلاوي. اي وي يا صاحبي, مش الواي اللي تعمل دي بروبليم في الكلاوي. دونك تكثر من اللحم, تكثر من الحوت ولا تكثر من العظم, c'est la même chose. Sauf que باش تكثر في اللحم ça coûte cher en général. Donc jamais personne s'arrête le المشكلة هذه. Ok, حشي donc à peu près 2 grammes par kilogramme de poids de corps, نوزن 75 كيلو, donc باش ناكل 150 غرام بروتين في النهار. 150 غرام بروتين نقسمهم على 5 مرات. حش عويناتكم. Parce que je vous rappelle, اخترت باش ناكل 5 مرات في النهار. 150 divisé par 5 égale 30 grammes. Donc كل بناكل باش ناكل 30 grammes de protéines. Numéro 2, les lipides. Bon, les lipides c'est vraiment important باش توزنوا كل شيء, vraiment كل شيء الخاطر مغرفة زيت فيها à peu près 10 grammes. 10 grammes c'est à peu près 90 calories. Ça fait la différence sur une diète. Souvent نشوفوا الدهون كيما حاجة خايبة, اما حاجتنا بيهم ولازمين باش البدن يبدا متوازن. باش ناخذوا ما بين 0,8 et 1,2 grammes par kilogramme de poids de corps. نعاودوا بالاكزامبل 75 كيلو égale à peu près 75 grammes lipides. Et comme d'habitude, نقسموها على 5 repas, ce qui fait à peu près 15 grammes de lipides par repas. الباز هذه نحاولوا en général باش ما نبدلوهاش le maximum. Que ce soit في الماس ولا في الشاح, باش نقعدوا à peu près في la même répartition des protéines et des lipides sur les macros de la journée. Bon, كان برسمي تاكل بالباهي ولو ماكسيموم ما تنجمش تاكل اكثر وتحس في روحك ماكش تزيد في الميزان, تنجم تزيد شويه في les lipides pour augmenter l'apport calorique نتاعك dans le cas d'une prise de masse. Pour calculer les glucides باش تصعب شويه. باش تعرف les glucides اللي حاجتك بيهم لازمك تعرف les calories de maintenance نتاعك اللي هما بقداش كالوري بدنك حاجته في النهار. دونك كان تاكل اكثر تزيد في الميزان, وكان تاكل اقل باش تضعف. وكان ما تعرفش المانتونس كالوريك نتاعك حط بوز وبرمشي اعمل طلب في description, نحط لك اللين باش تعمل une évaluation de ton apport calorique. في l'exemple نتاعي عندي 2700 calories de maintenance. Encore un tout petit peu plus de maths. 1 gramme de protéines, 4 calories. 1 gramme de glucides, 4 calories. 1 gramme de lipides, 9 calories. Donc, les protéines Ijiboli 4 fois 150 soit 600 calories. Les lipides 9 fois 75 soit 675 kilocalories. Et le total, ça fait quelque chose comme 1275 kilocalories. Bon, désolé, calcul mental, تعب شوية. قلنا حاشي ب 2700 calories. 2700 moins 1275 égale 1325. حاشتي donc 1325 calories, j'ai une milliglucide. 1325 calories, j'ai une milliglucide. تقسمها على 4 calories في كل gramme glucide وتلقى la quantité de glucides اللي حاجتك بها. في الكام تاعي نقولوا à peu près 330 grammes.
pour arrondir. La quantité de glucides هذه اللي لقيناها توا c'est la quantité de glucides اللي حاجتك بها باش ما تزيدش في الميزان وما تضعفش. C'est la maintenance نتاعك. Et puis après en fonction des objectifs باش تزيد ولا تنقص في les calories. En général كي نشيح نبدا ب 300 وكل جمعة نزيد ننقص بشوية بشوية. أما نحرك uniquement les glucides. وفي le prise de masse c'est exactement la même chose. نبدا ب plus 300 calories ونزيد بشوية بشوية en fonction de la progression de ma prise de masse. Donc كان تبعتني مليح. كي نبدا نشيح ناكل 150 جرام بروتين 75 جرام ليبيد و250 جرام جلوسيد. وكي نخدم على الماس ناكل 150 جرام بروتين 75 جرام ليبيد هذوما ما يتحركوش كما قلنا وناكل 400 جرام جلوسيد. بور لانستون تشوفها كي الخبيله وصعيبه ياسر اما فرانشمون بالوقت باش تولي سهله على الاخر حتى عينك يستانس باللي كونتيتي وتولي بريسك ما عادش تستعمل الميزان. ان توكا ما حشت بديت وللتوا باش نحسب من الكالوري نستعمل لابليكاسيون ماي فيتنس بال. فما اون فيرسيون gratuite une version payante اما j'ai jamais acheté la version payante. La version gratuite est complètement suffisante. تو تلقى اللين في الديسكريبسيون. تحط لي زاليمون اللي تاكل فيهم الميزان نتاعهم و à la fin de la journée يعطيك exactement la quantité de calories, de protéines, de lipides et de glucides ما غير ما تكسر راسك. من الاول باش تقعد تلوى شويه على كل شيء وساعات فما حاجات تاكلهم وما تلقاهمش دونك لازمك تزيدهم انت. اما تنجم تسجل دي روبا ولي زاليمون اللي لوش عليهم مره تلقاهم في الهيستوريك باش تولي تربح برشا وقت. وما تنساش مونجي ايكيليبري معناتها لازمك خضره غله ولا الزوز à tous les repas. كي تشيح سي امبورطون باش تحسب كل شيء حتى الخضره نتاعك. Une dernière chose اقسم tous les macronutriments على 5 repas dans la journée. كان تحب تاكل 3 مرات c'est la même chose. تحب تاكل 7 مرات c'est la même chose. Le plus important c'est la répartition de tes macronutriments sur la journée et non pas le timing des nutriments. Le timing معناتها الوقت اللي تاكل فيهم. C'est-à-dire تنجم ما تاكلش دي glucides على الصباح وتعباها بالرز في الليل. Ça n'a aucune importance. Le plus important c'est ton total calorique et la répartition de tes macronutriments. حسيت الفيديو هذه لازمة شوية قبل الصيف. La prochaine fois je fais une vidéo spéciale chiah avec les choses qui ont marché pour moi, les aliments que je mange et 2-3 petits conseils pour que ça marche pour vous. ما تنساش تعمل abonné باش ما تفوتك حتى فيديو جديدة. كالعادة لايكي كومنتي بارتاجي et surtout كول ترانا وارتاح بالباهي.